Issandas armastatud vennad ja õed, me oleme siia kokku tulnud Jumalat vaimus ja tões kummardama, teda kõigi tema heategude eest tänama ja temalt kõike paluma, mida meile ihu ja hinge poolest tarvis on. Tunnistagem siis enne seda oma kõlbut elu õieti tundes, oma patud temale üles koos nõnda lausudes. Valastaja Jumal ja Isa, me tunnistame sinule üles oma mitmesugused patud ja üleastumised, mis ka me sina ja luhtuse oleme ära teeninud. Vaata taevast kalastusega meie peale ja anna meile andeks kõik meie patud, oma armsa poja, meie õnnistegija, Jeesuse Kristuse kalli lunastuse pärast. Kõigevääriline, igavene Jumal on Jeesuses Kristuses meie kalastanud. Annab meile tema pärast kõik meie patud andeks. Annab meile karmu, et oma elu parandame ja igavese elu pärime. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei pea hukka saama, vaid et igavene elu peab temal olema. Olge son propeturum
nõnda nagu tema jumalik vägi meile on annetanud kõik, mida vajatakse eluks ja Jumala kartuseks, tema tunnetuse kaudu, kes meid on kutsunud oma au ja vooruslikkusega, milledega on meile kingitud kallid ja suurimad tõotused, et te nende läbi saaksite osa jumalikust loomust, kui te olete põgenenud ära hukkumisest, mis on maailmas imude tõttu, siis kandke selle sama pärast kõikepidi hoolt ja osutage oma usus vooruslikkust ja vooruslikkuses tunnetust, tunnetuses taltumust ja taltumuses kannatlikkust, kannatlikkuses jumalakartust, jumalakartuses venna armastust ja venna armastust kõikide vastu. Sest kui teil seda kõike on ja veel lisatakse, siis ei lase see teid olla viitsimatud ja viljatumad meie Issanda Jeesuse Kristuse tunnetamises. Aga kellel see kõik puudub, on pime, lühinägelik ja on unustanud puhastuse endisest pattusest. Seepärast, vennad, püüdke seda enam teha kindlaks oma kutsumine ja valik. Sest kui te seda teate, siis te ei komista iialgi, sest nõnda avaneb teile rohkel mõõdul sissepääs meie Issanda ja õnnistegija Jeesuse Kristuse igavesse kuningriiki. Aamen. Pange tähele Püha evangeeliumi, Matteuse evangeeliumi 6. peatükist, 16. salmist alates. Aga kui te paastute, siis ärge jääge kurvanäoliseks, nõnda nagu silmakirjatsejad, sest nad teevad oma palge näotumaks, et rahvas näeks neid paastavat. Tõesti, ma ütlen teile, neil on oma palk käes. Vaid kui sina paastud, siis võta oma pea ja pese oma pale, et su paastumine ei oleks nähtav inimestele, vaid su Isale, kes on salajas. Ja su Isa, kes näeb salajasse, tasub sinule. Ärge koguge varandusi maa peale, kus koi ja rooste rikkuvad ja kus vargad sisse murravad ning varastavad, vaid koguge endile varandusi taevasse, kus koi ega rooste ei riku ja kus vargad sisse ei murra ega varasta, sest kus su varandus on, seal on ka su süda. Aamen. Tunnistagem oma püha risti usku apostliku usutunnistuses sõnadega nõnda öeldes. Meie usume Jumalasse, kõigeväelisse Isasse, taeva ja maa loojasse,
4. Moosesse raamatust. Issand rääkis Moosesse ja Aaroniga, öeldes: Iisraeli lapsed, löögu üles leer, igaüks oma lippu juurde, oma perekonnamärgi juurde. Nad löögu leer üles ümber koguduste telgi, sellega kohakuti. Ja Iisraeli lapsed tegid kõik nõnda, nagu Issand oli Moosest käskinud. Nõnda nad lõid leeri üles oma lippkondade kaupa ja nõnda nad läksid teele, igaüks ühest oma suguvõsaga perekondade kaupa. Aamen. Jumala palge ees võetakse see lipp täna siin kirikus Jõhvi linna tunnuseks. Väljendagu see lipp kõike väärtuslikku, mida Jõhvi linna elanikud ja selle linna valitsuse liikmed tahavad edendada. Väljendagu see lipp Jõhvi linna elanike nüüd ja tulevatel aegadel, et saada jõudu oma võitluses ja püüdlustes ning teenida julgesti Issandat ja oma linna ja oma kodumaa. Jumalas antud meelevallas ja väes õnnistan mina selle lipu ühise püüdluste märgina Jõhvi linna lipuks, auks Jumalale ja õnnistuseks kõikidele selle linna elanikele. Jumala, Poja ja Vaimu nimel. Aamen. Me palvetame. Igavene Jumal, kõige looja ja õnnistegija. Sina oled kõikidest headest andidest ja eeldustest. Võta vastu meie tänu ja kiitus, et rohkinud oma palvet ja oma annid sinu palge ette tuua. Sinu rahu ja hoidmine puhkab nende peal. Ava meie vaimusilmad nägema sinu au, armastust ja õnnistust, osadust igas päevas, kõiges ja kõikjal meie ümber. Tingi meie südametele tahet, tarkust ja jõudu vastata sinule omapoolse ustavuse, sõnakudelikkuse, armastuse ja südame. Selleks aita meid oma Poja Jeesuse Kristusele. Aamen.
kui ta on ühendatud rahulolemisega. Ei ole ju midagi toonud maailma, seepärast me ei või midagi siit ära viia. Ta on õigus, Jumala kartus, usku, armastus, kannatlikkus, tasandus, võitleb hea võitlus, hakka kinni igavesest elust. Selleks sa oled kutsutud ja oled tunnistanud head tunnistust paljude tunnistajate ees. Aamen. Sina, Aavo Keerme, rahva poolt valitud ja valitsuse poolt ametisse seatud, tahad oma tööd teha ning seisad selle tarvis siin, et enne sellekohast ametivannet anda. See peab sinu südametunnistust Jumala ees kohustama, et sa alati meeles pead seda usaldust, mis sulle anti ja veel edaspidi antakse, aga ka püha kohus, et sa alati ennast ka selle usalduse vääriliselt näitad olevat. Ja et sa kõigist oma ametitalitustest, tegemistest pead aru andma mitte ainuüksi valitsuse ja riigiametnike ees, vaid ka Issanda Jumala ning tema aujärje ees. Sest Jumal, kes töö on seadnud ja ise seda maailma luues on tööd teinud, annab ka igale inimesele maa peal oma töö, millega ta peaks tegelema seniks kuni päeva. Ja Jumal, kes ustav ja truu on, nõuab igaühe käest, olgu siis väikeses või suures ametis, et tema nime ja tema peale lootes oma kohust täidab. Siis pea alati meeles seda, et Jumal ise selle töö sinu kätte andis, mis nüüd sinu peale pannakse. Ja tee seda oma tööd tema silma, et sa alati puhtad käed tema oma taevase Issanda poole võiksid üles tõsta, auga seista oma maist ülemate ees ja Jumala ja inimeste ees head südametunnistust enesele hoida. Selleks peab vanne sind kinnitama ja kohustama. Ja nüüd tõota seda elava Jumala ja selle koguduse ees. Mina, Aavo Keerme, tõotan Jumala ees ja tema et tahan olla ustav Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale ja tõotan täita oma südametunnistuse kohusetruult ülesandeid, mis seadus paneb minule kui linnapeale Jõhvi linna elanike seaduslike huvide kaitsmisel. Ma ei taha oma ametit kuritarvitada omakasu, suguluse, sõpruse ega vaenu pärast, vaid tahan elada ja tegeleda nii, nagu truu kodaniku kohus on, et igal ajal Jumala ees aru anda. Alastaja Jumal ja Isa, kes sind on rahvateenistuse kutsunud, kehtigu, täitku ja kinnitagu sind oma andidega, et sina oma tööd ustavalt ja kasulikult teeksid tema püha nime auks, Jõhvi linna elu edendamiseks ja Jumala riigi kasvatamiseks. Aamen. Sina, aga armas kogudus, võta nüüd see oma vend, kes nõus on sinu heaks ja kasuks tööd tegema, Kristuse sulasena vastu ja pea teda armsaks, aita ja toeta teda eestpalle ja teoga, et meie kõigi ühises töös kodulinn kasvaks Issanda Jeesuse Kristuse nime auks ja rahvale õnnistuseks. Ja nüüd palve. Pühakaval kolmainus Jumal, me täname sind südamest, et sa meid kõiki oma riigi ehitamise tööle kutsud. Me palume sind, anna oma armuabi sellele vennale ja kõigile, kes riigitöös seisavad, et nad alati ustavusest ja õnnistusest oma tööd teeksid. Hoia neid usust ja alandlikkusest, eli neid oma täielikkuses, nõu ja tarkusest. Õnnista nende kodust elu, et see oleks eeskujuks rahvale ja kõige hea ning ausa kombe poolt. Tee seda oma alastuse ja puhtuse pärast, mis kestab iga
igavesest ajast igavesti. Aamen. Issanda arm olgu alati teiega, minge Jumala rahuga. Amen.
kõigeväärne Jumal, taeva ja maa valitseja. Sina oled meie õige eluase ja varjupaik ja sinu igavesed käsivarred on all maal. Me tõstame oma silmad üles sinu poole, kellelt meie abitud. Sinu käsi on olnud raskesti meie peal, aga sa oled meie põlve jälle pööranud ja meie maa ja rahva suurest hädast välja aidanud. Me täname sind, et sa oled lasknud teostada sellel, millest me aastaid ja aastakümneid oleme unistanud ja mille eest ka võidelnud. Me täname sind, et sa oled nüüd Eesti riigi juhtimise saadanud nende kätesse, kellelt me loodame ausust ja õiglust Eesti ülesehitamisel. Teed rahva juhid laseksid ennast juhtida sinu sõna tõest ja pääst, mis Kristuses on ilmunud. Issand, sind me kiidame ja täname. Sinu poole saadame oma palved usus ja lootuses. Kasvata oma riiki maailmas, et sinu au ilmuks kõigi maade ja rahvaste üle. Saagu sinu õiguse ja armastuse vägi tugevaks inimeste südametes ja elus. Saada korda, et kõik rahvad leiaksid tee rahule, kus häda ja hirm on kadunud ning ülekohus ja halastamatus annavad aset õigusele ja headusele sinu vaimu juhatusel. Tee, et rahvaste juhid ja valitsejad saaksid juhtida sinu püha sõna tõest ja väärt, mis Jeesuses Kristuses on ilmunud. Õnnista selleks oma sõna kuulutamist kogu maailmas. Too enese juurde tagasi kõik, kes on taganenud. Ole meile armuline Issand. Kuule meid. Helde Jumal, vaata ka edaspidi armuga maa ja rahva, milles oleme sinu vastu eksinud. Õpeta meid mõistma sinu mõtteid, mis sa paned murepäevadesse ning nägema õnnistust, mis on kannatus. Õnnista meie rahva elu ja töö. Juhata ja kinnita oma vaimu läbi vabariigi presidenti, Riigikogu, valitsust ja kõiki, kes seisavad meie kodu ehitamises töös. Anna meile süda, mis alistub sinu tahtmisele ja meel, mis nõuab sinu riiki ja õigust. Teed jumalakartus, südame puhtus, ausus ja õiglus ning armastus pühitseks tööd ja tegu. Hoia meist eemale välised hädaohud ja kõik, mis meie keskel rikub rahu ja üksmeelt. Mõtle nende peale, kes oma rahva kodu kaitstes on kaotanud tervise ja pidanud enese peale võtma raskete vaevade koorma. Kasvata meie armastust isekestis, et oleksime valmis jagama nende mured ja kandma üksteist. Aga issand, meie vanemate Jumal, kui see on hea sinu meeles, siis aita, et meie rahvalapsed, vanad ja noored, kõigist maailma otsadest koguneksid jälle oma põlisesse kodusse, mis sa meie vanemaile oled andnud. Sina, kes sa oled meie rahva lasknud paljudest viletsustest ja hädaohtudest läbi käia, ega ole oma kätt meid mitte tagasi tõmmanud. Sina võid teha, et parem meil tõuseb uus elu ning valitseb rahu ning rõõm. Issand, aita meid. Ja viimaks, issand, valitseja elu ja surma üle. Sinu halastuse järje ette saadame need, kes meie keskelt igavikku on läinud, iseäranis ka need, kes on oma elu andnud oma rahva eest. Lohuta ja kinnita leinajaid. Aita meid sinu käest kinni hoida, kui tuleb viimsesse võitlusse astuda.
saada meid siis oma käekõrval surma eest läbi igavikku valguse poole, Jeesuse Kristuse, meie Issanda pärast. Issanda nimi olgu kiidetud ja austatud. Tunnistagu sind ja